Dilandak. Ya, ya. Ide peue? Ka Robert Putra na peugah, si peugah. Apa keluhan anda sekarang? Oh, nyoe masalah jih, bunoe, bunoe beungoh lé teuk meunajak laôt, phon. Teumé koram bab. Bukan lé hantu, ha, ilôn keudeh ku. Ka. Tadi, u teuk bak berita kan. Sosok orang terpandang di Aceh mah tapeugah dua. Mencalonkan diri jadi pemimpin Aceh. Han cocok nyoe bak lôn. Misal jih orang terhebat masalah agama, han cocok gak duek dalam pemerintahan Indonesia nyoe. Nyambung KRI. Sabab peue nyang na peubuet han jeuet peubuet gobnyan langsong. Harôh woe keudeh, he, pusat, cok pusat ideh kok pané. Toh meuteuk jak peukong syariat. Banyak takana lam perjanjian luar nanggroe, pakah jih jeuet. Mana han jeuet wéh kok palée deh, gom jeuet, juaro jeuet jalan ka nyoe, siapa yang mimpin Aceh, wéh dalam gom. Ya. Ha kan? Oh, lôn wak peugah peubloe, peubloe nyoe, peugah dong nyoe jih, oh, nyoe na ade Aceh. Hana peue jak pike, ha. Meunyoe ateueh nama kalau lheueh deungon jih, hana peue jak duek, barang kasoe sinyak duek, duek Aceh. Teutap lam golongan NKRI tanyoe. Peue nyang droeneuh peubuet, deh, deh, geupeugah. Oh, banyak prak ilôn nyoe, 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 meunoe, meudeh. Han jeuet, han keumah ngon. Apalagi lagèe-lagèe soe-soe tapeugah soe lagèe teungoh lagèe ulama geutanyoe gak hai mimpin. Kon hana setuju geutanyoe, kon hana galak atu. Gohlom watèe jih geupimpin. Kadang jeuet geuduek gobnyan, watèe nanggroe ka kerajaan. Nyan sah-sah saja. Nyan bah. Meunyoe ateueh nama teuh golongan NKRI hana peue jak duek. Geuduek aju masak beurina hana sayap peurumoh tutoe gobnyan, teutap ideh khok palée. Hi pusat bayu, nan depu bayu. Meunyoe bagi lôn. Han cocok. Ka, ka, stop lé. Han cocok nyoe bak lôn. Kon, indro lé jinoe, tatanyong penjelasan lé. Ulama, meunyoe bagi lôn, 100% ka geuduek. Ya. Pakon na peugah ka geuduek ulama? Ha? Huköm ngat kong. Karena nyan mereka geuék nyang keunan, karena wewenang berbicara nyan. Ka ya? Ya. Tapi meunyoe gobnyan mantong geuduek geumeuratéb la ilaha illallah, meunyoe gobnyan hana wewenang nyang geuduek bak kursi, hana pat geupeugah haba. Karena nyoe berpihak keu negara. Pih nyan maka geutamong lam negara, teutap gobnyan hana pat geupeugah haba. Meuhan hana pat geupeugah haba. Ha. Meunan jih makna jih. Ya. Kong jih. Kong huköm ka geuék ulama. Ya. Ha? Tapi meunyoe sibalek jih, dia gohlom tatusoe nyang ék nyan. Ha. Meuseu hana geuduek ulama, geumeuratéb. Geumeuratéb la ilaha illallah. Diék awak laén, han tabi ék ulama, tapeuduek awak laén. Lagèe nyang ka u likot. Ya. Peue teuma keujadian nyang ka u likot. Ya. Contoh lagèe jinoe. Jinoe ta-eu Banda Aceh, peue teuma keujadian uroe nyoe. Nyan bukti nyata. Ya. Soe tham. Hana soe tham lom, ha. Ya. Ka nyan? Reuloh laju, hanco laju. Ya. Ha. Maka jih nanggroe Aceh nyoe teungoh hanco. Teungoh porak-porak randa hanco. Ya. Ha. Sabab pakon? Hana soe geubri huköm inoe. Meunyoe ulama ka na geuduek bak nyan, ha, ka jeuet geupeugah haba, ho, nyan bèk, ha. Ya. Teutap jitutup, ya. Ya. Karena nyan na hak berbicara. Ya. Ha. Karena jabatan. Ha, nyan dia ulama ék. Keu geutanyoe inoe bansa Aceh. Kan? Hana si bansa Aceh nyang di luwa nanggroe. Ya. Lam lakèe nyang di luwa nanggroe cit beugeudukong ulama geuduek inan. Walaupun tanyoe na ureueng komplain tu, jeulaih that ureueng komplain nyan. Nyoe harôh umat bak ulama. Ya. Karena pakon dong bak ulama? Ulama nyan nyang tanom geutanyoe singoh. Ya. Nyang dong bak ulèe geutanyoe ulama nyan hana laén. Na pakap that dong na? Hana. Hana. Teutap ulama. Nyang peurunoe geutanyoe soe? Ulama. Na tajok bak apa kaplat? Hana. Hana. Teutap ulama nyang berbicara. Walaupun nyoe nanggroe Indonesia. Ka nyoe? Nanggroe Indonesia. Ya. Ha. Ya. Teutap nyoe ulama. Ya. Hana paléng. Nyoe bak lôn 100%. Good. Dukung ulama nyoe. Ya. Ha. Jinoe kan, jinoe seulama ka jeuet neugara nyoe, ka na dalam forum, ka na lam NKRI. Ya. Ulama nyoe na hak berbicara. Ya. Menjadi ulama Indonesia. Ya. Seluruh nyan na hak berbicara ureueng nyan. Geupeugah geujak bak MPU, provinsi capai tanyoe di provinsi nyoe di Banda Aceh. Geujak bak MPU, hai beudôh ulama nyoe jak peugah bak MPU, MPU. MPU nyoe kan bagian dalam pemerintahan tu, ya, memang ka disahkan oleh negara. Dia peugah, hai nyoe han jipeubuet nyoe meunoe-meunoe meudeh. Hana geupeugah, hana geupeugah. Hana meusti kayang geuduek keudeh geupimpin, bang geuduek kayang mimpin meusti Aceh jinoe ka jeuet, hana teuntèe jeuet, pak awak kok balè. Ya. Awak peuduek ilôn di Aceh pula peugah, nyoe, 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 meunoe jinoe han jeuet, nyoe, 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 han jeuet. Mimpin di presiden, han jeuet lagèe nyan. Kita negara NKRI, kita negara cinta sesama manusia, atau agama nyoe, agama jih, mandum na bak di Indonesia nyoe, termasuk di Aceh. Di Aceh nyoe kon Islam mantong, Hindu Buddha na cit. Kok keunan hak cit udeb. Peue geutanyoe Islam mantong hak udeb di muka bumoe Allah. Ya, tapi kan Meunyoe hana geuridha lé Allah, ka geupancô di kafé nyoe. Enggak. Boleh, boleh. Saya ngaji, peugah deh. Enggak. Ya. Nambah bak boh, neupeujeulaih dah bak Bayu. Bukan, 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 bukan. Leubeh gét jinoe ulama, engka jinoe siat untuk sementara hana cocok. Peue keuh? Teungku Pulen, Teungku Pulah, golom cocok untuk memimpin Aceh. Ya. Karena kita makin menyangkut. Ya. Ngon negara RI, beda hukum negara ngon hukum kitab. Meuseu geuduek sidroe sok-sok ulama meuseu di Aceh geuduek pemimpin. Geupeuduek, geuterapkan lagèe lam hukum. Han cocok negara bertentangan. Dunia na mantong, tok nanggroe tanyoe nyang na, nanggroe gob hana. Nanggroe gob kana jih silang, geupingin cit gob, pih hanjeuet. Kana tanyoe kana. Nanggroe ka dikaru. Atra nyan kon wab na nyan. Keunan awak na muprang awak ureueng nyoe jameun. Jameun na lam MoU. Hoi lé. Yo, selesaikan masalah nyan. Ban hana geuduek ulama. Lagèe contoh jinoe maksud. Ulama hana geuduek. Bak lôn nyan salah. Bah hana geuduek ulama. Makanya, jiduek maksud bandit tapeugah laju. Bandit. Ulama hana berhak bicara nyang tapeugah laju. Ya. Karena nyan, hoi lé, hoi lé, nyan hana berwenang. Hana berwenang. Hoi lé, hoi lé, deungoe lé. Hana berwenang geupeugah haba nyan. Hana berwenang geupeugah haba nyan kana beutôi. Hana neuduek droe. Hana neuduek, tapi gobnyan maka geuduek kursi kana. Kana, nyan kana pat geupeugah haba. Kana peugah haba. 2 minit, 2 minit, 2 minit, 2 minit, 2 minit. Berarti meunyo kana geupat geupeugah haba ulama, geutanyoe ya tu ulama duek pakon. Ya. Geuteubiet. Ya. Ya? Huköm ceumeucue, huköm pulen nyoe, huköm pulen jéh. Pemerintah, hak seubeutôi jih harôh geudukung, harôh geudukung ulama. Pakon? Ya. Supaya ngat makmu rakyat. Geuteubiet huköm. Ha. Bèk geutanyoe lagèe kaplak sabe. Ya. Pajan maju nanggroe, han maju. Cit tajok bak ulama sigoe. Ya. Beugeubeudôh ulama sigoe, bèk lagèe jinoe. Ha, meuseu hana geumeudong ulama, lagèe contoh tapeugah, jimeu'ok inan. Bak-bak binéh nyang tham deh, sabab kana ulama geumeuratéb mantong hana geutham-tham. Eh, deungon masyarakat sudah tham cit. Ya. Kon bada ulama mantong jak tham, ka? Ulama kana geuputôh huköm. Pakon huköm? Ban geuduek peumimpin geujok huköm, huköm lam Al-Quran. Kon huköm geuteubiet lam negara. Huköm lam Quran geuteubiet. Ya. Ha. Beutôi. Kali geupeugah gai lôn. Lam negara. Geuteubiet huköm lam negara. Hai Bayu. Huköm lam Al-Quran. Ya. Hana soe keuneuk bolak-balik. Ya. Han jipatéh. Hai Teumeureuka. Ya. Hai Bayu. Ka beutôi, ka beutôi hana dawa. Oke, Pak Ruben, ya, silakan. Memang huköm lam Al-Quran memang beutôi hana salah. Ya. Teutap hana salah. Dah hanjeuet korupsi pih, ayat-ayat lam nyan. Sebab na korupsi kana lam hadis. Nyang peureulèe tapeugah, oh, nyoe hana ulama ka jimeu'ok. Man jinoe hana beulaku suara ulama. Hana na ka? Na. Pakon hana razia di daerah? Bèk geupeugah ngon kon na Bayu. Hana, kon mana hana setuju. Ha? Han, meunyoe na kijak. Kijak, kijak. Ilôn na pernah, hana, ilôn hana neuduek, hana neuduek ulama, hana arti ulama. Kon hana diarti, hai Bayu. Hana arti ulama. Kiban hana arti. Sedangkan di negara disahkan memang ada hak MPU. Pemerintah nyoe hana arti ulama. Dalam MPU nyoe, Bayu, MPU Majelis Ulama nyoe, na hak berbicara. Meunyoe bagi lôn secara pribadi. Teuma kumeulakèe bak Allah mantong, masyarakat nyoe beudukung ulama, beuteumeung duek bak nyan, supaya ngat geupeudong huköm, huköm syariat Islam beupasèk, beu100%. Ureueng ceumeucue beukeunong huköman. Ya. Meunan cit ureueng korupsi beukeunong huköman. Ya. Bèk lagèe nyoe ipeugöt. Bèk lagèe nyoe ipeugöt. Padum thôn ka tamuprang. Hai, hana ngon tsunami lom, padum thôn ka. Hai, Bayu. Dikna ka maté gob, weh lé, keuneuk lé. Dikna ka maté gob. Dikna ka maté gob. Beutingat teuh, beuikat di utak teuh, meuhana ikat di utak teuh. Hana meujan nanggroe göt. Ka beutôi, Bayu. Jinoe contoh ka bagi lôn ngon bagi lôn, masyarakat idukung ulama. Pakon tapeugah? Ya. Karena ureueng peutuho nyan. Meunyoe jiduek apa kaplat inan, nanggroe leubeh parah daripada nyang ka-ka. Hai, Bayu. Patah jikalam singoh. Jinoe bèk tapeugah jiôh, kan. Jinoe geutanyoe na dewan. Ha? Contoh ka likot. Dewan nyan hana jeulaih cit. Hana jeulaih. Meunyoe jeulaih, lam parlemen MoU padum thôn ka? Putra na, putra na makna. Kon nyan nyang peureulèe tapeugah, kon masalah MoU, hai Bayu. Kon nyan, kon masalah Aceh Merdeka, kon masalah PA nyoe nyang peureulèe tapeugah. Jujur jih nyoe tapeugah nyoe masalah geupimpin lé ureueng. Mak takheun ju, lagèe mak tapeugah ulama contoh di Aceh. Meunyoe daerah Jawa, Angkat nyoe, angkat le-le macam lah, apa? Le macam nyoe daerah-daerah lagoe tanyoe na teupeu, tok ulama ke tanyoe, kan? Meunyoe daerah Jawa macam ini, kan? Tapi gok galak itu, cuma hanjeuet. Hanjeuet. Hanjeuet ilong baru tok geuduek ulama di Aceh. Hana menyangkut ngon NKRI. Contoh lagèe dah kerajaan. Contoh lagèe kerajaan tu Brunei. Memang kerajaan kon presiden. Lagèe di Arab Saudi. Kerajaan. Cocok geuduek ulama. Memang hukum syariat geupeujeuet. Jinoe sedangkan di dalam pemerintahan presiden jinoe siapa saya presiden, tetap hukum presiden dicok. Han cocok ya. Meunyoe lagèe kah peugah nyan beutôi. Pakon beutôi kah jipeugah nyan? Karena nanggroe Brunei nyan putra. Jipeugah tak ngon? Putra nanggroe Brunei. Kerajaan nyan ka beutôi, nyan nanggroe jajah. Nyan nanggroe jajah. Tetapi kalau Hoi lé, hoi lé, deungoe lé, deungoe lé. Hoi lé, deungoe lé. Ilong deungoe abang kah, deungoe lé. Nyan nanggroe jajah. Masalah katem tu Pak Edai dong ni. Kan nanggroe jajah. Di geutanyoe duek pemerintahan jinoe tho. Jokowi kan. Harus 50% ridé. Dan Jokowi nyan presiden nyan pih hana geupandang siblah mata. Geu dua blah mata. Ulama nyan berbobot keu nyang gèt. Harus geudukong cit. Ya kan? Lagèe meuseu contoh jih geujok bantuan idéh. Di pusat idéh geujok keunoe bantuan gak jai geujok. Makanya trok keunoe, hoi lé deungoe lé. Hoi lé ka deungoe lé kupeugah. Nyan keunan pih keunan semua. Ikah hana ka deungoe haba gob. Makanya ka deungoe lé haba gob. Enteuk ka peugah haba kah, ikah kupeugah lé nyan. Kah hek ku. Ka deungoe lé, bèk lé ka bantah. Meunyoe ka bantah lagèe nyan jih hana meuho cerita. Ka deungoe lé. Cara jih. Ka deungoe lé kupeugah, enteuk ka peugah ikah. Ka seungab lé. Ka teunak abah lé beugöt. Kan ka? Contoh, hukum. Nyan ka deungoe lé. Cuk ijok bantuan idéh keunoe u Aceh, trap. Ka nyoe? Nyang duek peumimpin soe jinoe? Si Pulen jih meunan. Geujok peumimpin di, geujok, salah, maaf. Geujok bantuan keunoe 1000 boh geujok dolar. Geujok nyan, geujok bantuan. Ka nyoe? Watèe trok keu masyarakat, 100 boh. 300 boh nyan hana lé. Ka nyoe? Hôi plueng ka, hana meuho. Ka nyoe? Sama dengan na beutôi peumimpin nyan? Hana. Ka nyoe? Geudum geuduek ulama. Beubicara nyoe kon ulama cit nyoe. Geudum geuduek ulama. Ban geuduek ulama, ijok 1000 boh. 1000 boh. Kan ya geuh. Huköm geuteubiet, huköm lam Al-Quran. Ya. Nyoe untuk masyarakat. Karena kan na tadroe geuh. Nyoe untuk masyarakat 1000 boh. Peuduek 1000 boh. Ya. Cok bagi-bagi hana koh keunoe koh keudeh. Hana keuneuk, hana meuteumeung di masyarakat. Tinggai ubé dhui ukée. Hai apa yu? Alèh huköm. Huköm teubiet lam Al-Quran. Tekan deungoe lé kupeugah beda nian ka. Inoe kupeugah baru. Sistem ibi di Jakarta cok deungon bertahap-tahap, kon ibi 1000 boh ban suro jih tacok. Bèk salah. Ha? Nyoe paih geuduek contoh PJ jinoe. Nyoe ibi gaséh bantuan tu 1000 boh musém untuk para petani, para nelayan. Nyoe ka global mandum. Cara cok bertahap-tahap. Meuteupom geuduek lagèe cara geuduek ulama na. Ka teuntèe lé ulama ban geujok nyoe, beutôi jeuet geuseurah kai nyang laju. Harus na rekom nyoe, rekom jih. Kon meusti gobnyan nyang bagi. Treun pak camat, treun bupati, treun sigala macam jak jok. Kalau teuntèe troh, nyang brok soe geutanyoe? Teutap ulèe nyang brok. Ha? Han geuteumé ulama nyoe lé. Beutôi gobnyan peugah, tapi keunoe yue han item ikoe. Nyan hana prop. Nyoe jinoe masa ureueng teungoh aju. Jeuet ilong setuju lé, sigalak usut lagèe gobnyan. Tapi ilong hana setuju mantong meuikat ngon cari, hana setuju untuk geuh. Teutap mubalot geuh, beupayeh geuh. Contoh lé taeu dukok-dukok lam kawan tungga. Contoh, gok-gok droe jameun, pinah ba bimba. Ék u Jakarta, troh keudeh kiban peujuang hak rakyat Aceh, jinoe putra na. Gobnyan keudeh hana ka lagèe nyoe keu troh keudeh, contoh kupeugah. Na padum droe ureueng hebat, ulama keudeh keu dewan. Hana gohlom beupeujuang keu rakyat Aceh. Hai geuseumiké, sabab keu macam ulèe na. Na nyang agama Hindu duek keu dewan nyan, na nyang Kristen, na sigala macam, keu na cit gob. Igob keu na hak cit udép. Kon peureulèe cit agama beumaju, hai teuh maju lagèe contoh geutanyoe maju Islam segala macam. Igob Hindu Buddha kon peureulèe cit beumaju, ya kan? Nyan maséng-maséng keupeurcayaan. Upai tanyoe nyan udép macam-macam suku tanyoe inoe. Macam-macam agama udép. Payah tajaga jih agama gob. Ya kan? Kecuali kai ganggu tanyoe, nyan wajar teubeungèh. Ha? Contoh lagèe tu. Ijak awak Hindu, jak poh Islam tanpa sebab, tanpa jak ibadat. Nyan jeuet tapeubengeh droe teuh nyoe. Meunyoe masalah peumimpin lom, han cocok geuduek meunyoe ulama golom nanggroe keurajaan, meunyoe teunaman harôh peugah rata-rata tapi dong kira ju. Nyan keuh nyan nyang peureulèe tapeugah. Ya kan? Han cocok, meunyoe mantong meuikat-ikat ri, hana peue tapeugah nyoe peue. Meunyoe bagi lôn kan, meuseu bagi lôn kan, bagi lôn. Kiban teucocok tapeugah, tapeuduek ulama. Tapeuduek keu peumimpin. Lampôh. Ureueng mabök. Ka? Tukang main judi. Ka nyan? Nyang duek peumimpin na. Ulama jeulaih geuduek, bang nyan ulama. Ulama. Ulama nyan ka jeulaih, jeulaih. Geuteubiet huköm lam Quran. Hana geucok huköm lam neugara. Memang tanyoe horeumat bak neugara. Meuseu lagèe contoh jih peugah bunoe, kan? Tuah takoh hubungan ngon Jawa. Takoh sedangkan baroesa mantong hai takoh. Peue nyang ka peulaku baroesa? Eh? Karena tanyoe han meusaboh, han meusaboh. Sidroe tarek u darat. Sidroe tarek keu deungon laôt. Jadi tanyoe han meusaboh. Jinoe ci cuba. Cuba sigoe meusaboh. Ci neuduek ulama, bèk awak sasat sabe duek. Ah, beutôi. Peuduek ulama sigoe keunan. Ah, beutôi. Oke, ban. Meunyoe bagi lôn, bagi lôn, kupeugah laju, bagi lôn. Bagi lôn secara pribadi tuha kulang tasot. Ha? Ubena seluruh keuluwarga lôn, teutap lôn kumeudong bak ulama. Ya. Meuseu na partai laén, partai hana jeulaih lagèe contoh nyang ka likot, teutap bagi lôn hana kudukung ulama, 100% bak lôn. Ha? Lôn meuseu teujadi sukses ukeue nyoe, bang. Jadi sukses ukeue nyoe, jadi sukses. Ulama, bak lôn na péng, lôn dukung. Jadi lôn jeuet keu milioner ukeue nyoe, 100% bak lôn, lôn dukung, kupabéh péng lôn, kuyue ulama. Karena lôn peureulèe huköm beudidoe. Kon peureulèe meumana jih lôn keu péng. Boleh, boleh, boleh. Kon meumana jih lôn peureulèe keu péng. Nah. That jra ka lam udé. Ya, baroesa. Ya. Nyang kalon di maté ku. Boleh, boleh. Nyang kalon di maté ku. Karena lôn kumumat. Jinoe siat, meuseu ulama geuduek keunan, bak lôn teutap dukungan. Kumeulakèe bak Allah, masyarakat nyoe bri dukung. Bri dukung ulama. Nyan peureulèe lôn. Nyan peugah kah. Kon masalah dukung, hana dukung. Alhamdulillah. Tapi meunoe nyoe bagi lôn. Meunyoe ateueh nama mantong meuikat deungon NKRI, han cocok. Teutap meubalot. Hana peue jak peugah, oh, meunoe pula, pula meudeh kan, han jeuet, han cocok. Aduh. Ilôn barô, barô jih geuduek peumimpin lé meunyoe di Aceh nyoe. Ha. Agama beutiga. Ha. Pendidikan Islam pi beuleubeh hayeue. Ya. Ha, mada agama mantong. Meubalot tu. Ha, kan? Agama beuna, Islam beuna, beuna. Nyang cocok geuduek peumimpin. Meunyoe agama mantong han cocok, karena tanyoe mantong negara presiden. Jeuet cocok geuduek ulama tu. Ulama cocok duek negara kerajaan. Sah-sah mantong. Ya kan? Nyan lôn kan kok meulakèe bak Allah di uroe-uroe Tuhan sibeulagèe nyan. Kon makna tanyoe beungèh ulama peumimpin kon. Kalau teumpat watèe jih. Ya, mangat tapeugah. Nyoe contoh geujak beuet. Kalau habéh geujak beuet agak peunoh gob. Peubalot-balot tu. Ya kan? Walaupun dak gok dikrek kadai gok leubeh bak tanyoe. Ah, layak beutôi lah tu. Ya. Jih meunang tanyoe. Meunyoe umat dan ulama, ulama han teuntèe peue tu, kucai peue tu. Nyan hai han ke peue gok. Nyang bai. Ilôn hana galak, hana setuju keu peue laén, hana setuju, hana galak u ilôn bumoe Olimpik kon hana galak. Gohlom neuduek uroe. Toh mana gohlom neuduek uroe? Toh menyangkut dengan negara ke presiden. Toh negara presiden tetap dipimpin oleh presiden. Tapi meunyoe negara kerajaan, ilôn meunyoe lôn gaya, kudukung. Ya, ngon beutôi ka peugah. Ya, kan? Meunyoe jak prang jinoe, oh, beugila begitu, nyang ka dukung segala macam, tetap meuhawa, boh. Meuhawa, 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 boh. Nyang bah. Ilôn meunyoe hana meuhawa, noe koh jaroe nyoe. Bah, kalau tahu ka dari likot. Jinoe kiban jak cok urusan di sidroe pemimpin Aceh nyang hana ikot pada di. Nyang bah. Ilôn hana setuju kon makna ilôn beungèh geuh nyang pemimpin kon. Gohlom neuduek droe geuh. Ka ya? Jeuet geuduek droe. Nanggroe lagèe ka likot na peujuang lé ureueng-ureueng Aceh awai. Bung pisah ngon NKRI. Hana tapakèk lé tanyoe gubernur nyan. Hana tapakèk lé tanyoe menteri nyoe menteri jéh. Teutap geuduek lé ulama geupimpin Aceh nyoe. Nyan, geutén yo negara laén geutanyoe ju. Hana patéh. Sabab nyang paleng kuat hana laén cuma doa. Tapi meunyoe dalam peumerintahan republik teutap meubalot. Ya, kiban ka geutuléh likot. Han geutem peungeuet tanyoe, peungeuet geuh nyan di gob. Dan nyan sidroe gob ramé, teutap lé ureueng ramé, ureueng ramé le akai, peulandok. Teutap le akai. Alai gob keuban-keuban hebat jak sikula tinggi-tinggi langèt keudeh. Abéh peujuru dunia jak sikula gob. Phom taduek tanyoe, tapeutimang teuk ileumèe Allah. Galom meunuduek uroe keuban tapeutimang, meubalot teuk. Kiban cit meunuduek uroe geuh nyan, geupimpén aneuk murit beuseudeuta nyoe neuk kah meunoe, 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 meunoe. Ha, barô jeulaih. Meunyoe jak ék pruem-pruem meunyoe ék mimpén Aceh nyoe, meunyoe han balot ék nyoe kon jaroe lôn. Teutap hana makmu. Ya kan? Lagèe Sultan Iskandar Muda nyoe, kan makmu, kan hana beugabong kayèe lom ngon Indonesia. Kiban meukawen Indonesia, kiban kan balot-balot jinoe. Ya kan? Jinoe tapimpén lé lagèe tanyoe geupeucarông lé ureueng Aceh. Jak beuet panyang-panyang segala macam. Jeuet keuneuk mimpén jinoe siat jinoe, nyang na sikula nyang panyang beuet. Nyan nyang barô athé geuduek, lagèe geukheun. Ai lom meuseuretak mandum. Tapi tanyoe kon saboh agama udép di Aceh nyoe, lé pui peugah syariat Islam memang diakui di Aceh. Islam diakui di Aceh, tapi kon saboh suku udép di Aceh, kon suku Aceh mantong. Saja bansa laén, baru peugah rasa-rasa bayu. Kèe breueng-breueng lam pruet, kon malah benci, kon malah benci di ulama, hana cut. Jadi, meunyoe berbicara, meuseu lagèe kah berbicara nyan, ibarat jih seolah-olah bèk duek ulama keunan. Kiban ngon? Kan duek ulama kan. Ilôn bunoe hana kubantah bak kah, nyoe baru kubantah. Meunyoe bak lôn, ulama, teutap ilôn meudukung ulama. Meuseu awak laén duek, meunyoe bagi lôn ubé keuluwarga lôn, teutap hana kudukung. Pakon? Karena hana jeulaih lôn. Jih beujeuet tateupeue, teupeue huköm, masalah huköm beutateupeue mandum. Meuhan teupeue huköm hana peue jak duek, cuba-cuba jak duek keunan. Ka ya? Hana cuba jak duek. Karena dia mantong mumat bak RI jinoe. Barang kaban tapeugöt, teutap dia mantong mumat bak RI. Nah, meuseu tapeugah nyan lagèe contoh damé baroesa. Damé baroesa, teutap nyoe berkaitan dengan RI. Karena nyoe ka nanggroe ka lagèe nyoe. Meunyoe bak lôn, ilôn ulama teutap kudukung ngon. Meuseu gob hana dukung, beutujôh goe keudeh. Meunyoe bak lôn, oh, teukeudi lôn meuseu jeuet keu milioner singoh. Jeuet keu sultan lôn. Ha? Bak lôn kupabéh péng. Ulama duek bak keurusi. Maka jih geutanyoe han jeuet sidroe dewan. Ulama han jeuet sidroe ék keunan. Beuleu keurusi meuteumé. Le keurusi na pat geupeugah haba. Meunyoe sidroe hana pat geupeugah haba, talo. Duek bak keurusi teungeut meunan. Teungeut, hana pat peugah haba. Meunyoe le, tinggai gob dua boh inan. Tanyoe na siplôh. Talo gob. Oh, kah bèk peugah haba, duek inan meusagoe inan. Deungoe lé haba keuputusan dari ulama. Meunyoe geutanyoe tok sidroe ulama keunan. Sidroe tinggai geuhnyan ibantah awak le apa-apa. Apa ta'a dah peugah laju. Apa ta'a, apa han teupeue tho. Hana geuteupeue masalah huköm. Jadi meunyoe ramé droe ulama geuék keunan, göt. Sabab geuteupeue huköm. Huköm lam Quran. Dia bantah huköm lam Quran tak leh. Dia ka rhot u luwa garéh. Nyang ya aku. Nah, makajih lôn peureulèe ulama beugeuduek keunan. Bèk geuduek laén, bak geuduek ulama geuduek. Taeu kiban perkembangan ukeue nyoe. Taeu kiban. Karena meunyoe geuduek ulama, ada yang kaya ai. Geupeugah huköm hebat ai. Geupeugah masalah hadis. Hadis lam Al-Quran. Nyang geupeugah masalah undang-undang lam negara. Hana kan? Teutap peulih. Walaupun meuseu barangkasoe han item, tapi meunyoe geutanyoe ureueng Islam, ilop na utak teuh. Sabab di Aceh nyoe 90% Islam, beda Jawa. Oleh, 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 keuneuk deh. 90%. 90%. Ilong meunoe watèe kah peugah na kunyan ti. Keu meunan na payu lagèe droeneuh peugah. Meunyoe lagèe droeneuh peugah nyan, berpihak sebelah orang, sidroe ureueng. Sabab udép lam donya nyoe kon sidroe ureueng mantong geupidin Allah. Atas nama hana mengganggu gob, siapa saja bisa hidup di dunia ini. Payah pike keunan tanyoe. Kon si anak-anak tanyoe mantong. Tanyoe. Contoh peugah nyang ka u likot, na awak lagèe kota Lhokseumawe empat, na peuduek ngon kang rasa. Na agam ureueng han tem cit, ka ureueng Islam cit. Ka nyoe. Duek kangkang, harôh duek bereng. Pakon cit ureueng Islam lé hana setuju? Nyan rot na gob ureueng Islam. Beda pakon tapeubrok gob beda nyoe. Kan? Kana kalon cocok. Kon nanggroe kerajaan, peue peugah that-that sabe. Ya. Ka ureueng Islam cit nyang bantah. Nyang tantang ureueng Islam, nyang peugah ureueng Islam. Kana kalon cocok. Nyan bah, han sép syarat. Meunyo hana sép syarat, han peue tagrob. Tanyoe lakèe, ilôn barô jikeubah Honda. Tajak tawoe rumoh ayah lôn bloe moto, galak moto, brum, tagrob lam parék. Toh salah. Salah arôh. Nyan. Kalau meuneuduek droe. Hai dukung Tuhan dukung ilée, ya kan? Pulang, pewaréh Nabi duek mimpi. Cukup, cukup goe. Tapi han sesuai dengan undang-undang nyoe kan, undang-undang Pancasila han cocok. Teutap peukeulabeh geuh, peupatéh lôn. Nyan lagée nyang peugah jeuet keu presiden deh calon droe geuh. Bak kheun presiden meunoe-meunoe buet, teutap payah peubuet. Ya kan? Meunyoe geuduek gak kheun tok meusti sidroe contoh buet di Aceh geuduek gubernur sidroe mimpin, teutap geudeh kacok keputusan. Han jeuet geukheun gobnyan seubarangan. Karena na presiden di tanyoe. Lagée payu peugah jeuet. Harus presiden ulama nyan cocok. Seluruh bansa lôn di Indonesia peugah syariat lagée kheun kitab. Mandum deungoe. Ya kan? Bagi umat muslim. Ya kan? Yang berlaku undang-undang Al-Quran. Pedoman kan? Tapi bagi ureuëng muda tetap huköm droe cocok. Han jeuet geukheun cit seluruh Indonesia nyoe huköm Islam. Hai tem awak muda tetap nanggroe kacok. Ya kan? Seluruh umat. Meunyoe Aceh mantong na siblah pihak ureuëng ka likot peugah, tetap berlaku undang-undang syariat bagi ureuëng muslim. Ya. Huköm Al-Quran dan hadis kitab. Tetap pedoman bak ureuëng muslim. Tetap ureuëng muslim huköm jih. Contoh huköm jambu. Kena cit awak-awak laén idéh keunoe. Maka hana beulaku. Ya. Nah, cit lagée nyang geubri bebas, kiban han geubri hak udeb, Allah geubri hak udeb manusia nyoe. Kiban nyoe talarang. Bak huköm awaknyan hana koh jaroe. Payah na bui. Deungon awak cit udeb, meunyoe ku hana geupeudeb lé Allah di muka bumoe nyoe, geupeudeb ureuëng Islam mandum. Ya. Tapi ada nama mengganggu muslim, teungoh ya badai ya po. Ha? Contoh lagée luwa nanggroe. Nyan nyang biadab that-that nyan kheun. Ha, kan? Tapi hana geurida lé Allah, hanjeuet cit, karena nyan pala. Tapi meunyoe bagi lôn kan, kan? Ya, kan? Laén lom. Bagi lôn, tahu tak? Ilôn meuhang ka patéh ka eun tu. Contoh jih tapeugah nyoe jinoe meuseue hana geuduek ulama keu pemimpin. Lagée contoh jih peugah bunoe, Robert peugah bunoe, kan? Hana sesuai ulama geuduek keu pemimpin. Ya. Jiduek awak laén. Berarti ulama hana sesuai geuduek keu pemimpin. Kan? Deungon ni. Iduek awak laén. Teubiet huköm ban-ban nyang galak. Ya. Contoh-contoh nyang ka u likot. Punyueng bak até droe maséng-maséng. Ya. Dubna ka hanco ka i nanggroe Aceh. Hana soe teugah meusidroe pih. Ya kan? Jadi meuseuiduek awak hana teupeu huköm, Nyang hana pakai huköm Quran. Hana pakai huköm Quran. Nyoe hana berpeugah keu negara Indonesia. Huköm lam Quran. Kan, karena meunyoe Islam udeb damai. Kon teroris Islam, udeb damai. Ya. Meunyoe ureuëng, meuseu ureuëng nyang non muslim belajar Islam, ci belajar Islam ngat geudoe. Ci nyoe bék geupeugah eunteuk Islam nyoe teroris kon, hana teroris Islam. Beutôi. Ha. Ci eu sigoe roh huköm Islam. Na pernah menyeleweng? Na menyeleweng buet tu? Hana. Karena pakon nyan? Al-Quran nyan soe teubiet? Nyang huköm Al-Quran hana menyeleweng, beutôi. Ah, ngan ilée, tanyong bak kah ngan. Huköm hana lé, tapi ureuëng Islam na nyang menyeleweng. Ah, nyang ureuëng. Nyang ureuëng. Ureuëng Islam. Kon nyang ureuëng, beda, beda jih. Beda jih. Karena hana geuikut, hana geuikut. Hana geuikut, hana geuikut. Ureuëng kiban. Kon, kon, nyang tu, ureuëng kiban. Nyang keu contoh ureuëng duek pemimpin. Nyang keu ureuëng duek pemimpin jinoe. Teungku cit, teungku kiban. Ah, ulama, ulama kiban. Ya. Kan? Tapi meunyoe ulama nyang paséh, ulama nyang ikuti, nyang keu huköm, geuteupeue abéh geuteupeue nyan. Kan? Teutap lagée huköm geupeugah haba. Tapi hana istilah nyoe pat na péng 10 juta, hana istilah huköm lagée nyan. Ya. Hai, ha, teutap meudong. Tapi geupeugah that-that, udah peugah that-that, tapi keu hana setuju, keu hana lôn, kon hana peudukung ulama lôn. Bék salah neupeugah sabe, ngon pasti salah neujép ubat. Ubat sakét pruet neubloe, neubloe ubat sakét ulée, pajan puléh pruet. Kiban hana tajak, kiban hana tajak. Karena meunyoe berbicara tentang kan, tentang ikah ulama hana dukung. Kan meunan, kon, kon. Nyan ka salah jép ubat nyan. Meunyoe lagée nyan, nyan lagée nyan peugah, hai payu. Neudeungoe lé kupeugah. Meunyoe lagée nyan neupeugah haba, nyan gob kamoe jok incong nyan. Nyan kupeugah baroe. Meunyoe lagée nyan droe neupeugah. Ya, ikah ka emosi nyan. Kon emosi payu. Padahai berbicara nyan nyawa nyan jok lagée nyan. Parlemen ureuëng model meunan. Kon meunan. Pakon kupeugah. Hai payu deungoe lé. Lam persidangan, kontan talo. Neudeungoe, nyan beutôi. Ilong beutôi. Meunyoe deungoe haba gob, ilong beutôi. Berbicara jih. Kon hana, kon hana berbicara. Bukti jih bi. Pasti kaya dudon dah jih guru. Salah sangka keu gob. Pasti droeneuh. Apa yu? Berbukti. Deungoe lé kupeugah. Bukti jih. Meunyoe bak lôn, meunyoe bak lôn kan, ilôn harus dukung ulama. Hana kubi duek ilôn apa-apa ta'a laén keunan. Ko ilôn ka meunan. Memang udép nanggroe nyoe kon sidroe teuh. Ya. Meunyoe iduek apa ta'a laén, nanggroe hanco. Lagèe nyang ka na u likot. Bèk kapeugah hana. Deungoe lé kupeugah. Oh, lé kon, kon. Ha, ilôn han kutem cit. Sabab meunyoe jiduek ulama. Meunyoe geuduek ulama. Hukum lagèe teubiet. Seubeutôi jih kon lôn jeuet ubat. Kon lôn salah jeuet ubat. Kah nyang salah jeuet ubat. Kah ka neukép bunoe itabeue roh ka jeuet maséng. Maséng ka jeuet. Aneuk ka neujeuet ubat, ubat beupuléh keuh. Roh ka jeuet ubat sakét. Ataupun roh ka jeuet ubat stress. Nyang meunan kau ka peugah haba meucawa. Neudeungoe lé, bèk deungoe. Geutanyoe bèk peugah dulu. Kupeugah ilôn, kon makna ilôn hana setuju. Ka, gohlom teumpat droe. Oh, apabila ulama geudampingi, silahkan. Ya kan? Kon makna ilôn hana setuju. Pasti droe salah jeuet ubat, nyan lagèe nyang geupeugah haba, nyan deungoe gob, teuma ilôn hana kudukung ulama. Nyan kon buet poh gob nyan. Nyan beutôi, nyan beutôi nyan. Han cocok ilôn hana setuju nyan. Payah salah geuyue ubat, kon lagèe peugah. Ilôn kupeugah, gohlom neuduek droe geuh. Gohlom watèe geuduek, gohlom watèe geupimpin. Cuma geudampingi silahkan. Han cocok. Nyang ban. Ya kan? Tanyoe keu hana setuju. Sabab hana sama hukum, hukum Al-Quran ngon hukum RI. Nyang ban kupeugah, bèk salah jeuet ubat ada payu. Ya kan? Gohlom meuduek droe jeuet peugah lagèe nyan. Nanggroe kerajaan. Cocok. Nyan tiap-tiap hai lom. Salah gak-gak nyan deungon payu. Ilôn meunyoe geuduek, meunyoe beurasé singoh jinoe koh jaroe. Peugah aju. Ya, ikan hana galak ulèe ngon manusia. Ya, bah. Lagèe pam ureueng. Aku peugah lagèe dari yulong, aku mabok guru. Apa rupa? Awak terharu dengan hana upu dia. Ya. Ha, oh, guru awak ka. Ka stop, stop dilèe, itu pro lé kuban. Ban. Cuma nak apa?